Ngă kơ hmâo làm phim mơ̆n. Ơ, ngui. Ngui pă. Ngui pă kâo pung ki. Lĕ, prăk ƀă ñu hmâo yơh ngui. Kâo ngă hăt blơi sơmhao. Tui kơ yut mui. Nao anai hŏ ih hmâo prăk lĕ. Ih thâo kâo kiăng lu. Dôm. Prăk ƀă kâo hmâo dôm ngui. Kâo hmâo ƀă bruă lĕ dôm prăk ngui. Mă kiăng lu ta ih ta. Mă kiăng lu dôm ta lu hmâo prăk. Mă ôh, tơ kơ ta tơ mơ̆n tơ hmâo kâo lĕ. Ơ, mĭ ƀơi yang. Thâo kơ hĭ ngui dăm kơ anai. Ngui dăm lu ta. Bah, ñu nao bah. Anai, bah kâo hmâo prăk dôm anai. Oh no! Yua kơ ka hmâo prăk anai, arăng ka brơi prăk, hmâo prăk brơi blang anai. Mă ôh, tơ hmâo. Hĕ, mă ôh, dui hŏ. Nao, hŏ. Ôh. Dôm mơ̆n. Mă kâo lĕ ang klai. Sa ƀâo. Kâo mĭ ƀơi, hmâo. Kâo tŏ dui yơh, brơi kơ brơi. Ih, ngă kơ lĕ anŭn lĕ. Prăk deh, kâo lĕ. Prăk ôh deh. Dôm. Čang kâo tŏ lĕ. Dui yơh, brơi khŏ anai, brơi sum ao anai, hăng dơ̆ng. Ka đu ô. Kơ tơ̆ng. Sum ao mŭk kai ti. Sum ao mŭk kai ti đu anŭn. Anai sum anai 50 anai ao, tơ mŭk anai 50 hăng dơ̆ng đu. Ka đu ô, sĭt ao băk sâo. Ƀơi. Anai đu hŏ anai sĭt tơ ñu băk sâo đu. Khŏ anai. Mŭk anai, phơ̆n anai. Anai kâo đu, kâo kơ krah deh, đu yơh anŭn. Ƀing mŭk, ƀing sĭt, ao băk sâo đu yơh anŭn. Ka đu ô, sơteo anai, anai. Kâo mĭ anai, kâo kơ krah deh, tơ kơ, tơ anai. Tơ čuh tơ. Hĕ, anai, kâo anai tơ. Ka đu ô, kâo plơi lu deh, anai kâo kiăng. Hĕ, anai kâo thâo đu lĕ, pơkă tơ, anai, tơ anai. Kâo ngă kơ đăp deh. Kâo ngă kơ lĕ anai, mă plơi khŏ, plơi čiet, plơi. Đu anai, anai, dôm anai, dôm ñah, dôm mă tơ anai. Đu ô, kâo tơ mă tơ tơ đu. Kâo thâo mă. Anai, tơ mă tơ đu soh. Hĕ, đu 50 anai dah kâo, krah deh, deh nao hă. Ơ, anai nao. Ơ, mĭ ah, hăng kâo thâo mă prăk hĕ. Mă, čah nao hĕ. Ƀing anai nao. Nao, anai mĭ dăm hŏ. Anai mă yơh, ƀu sĭt ah. Ơ, mĭ, anai mĭ dăm ƀai hŏ.